Вот и мы. Den for ich gleich mal do viere. Sorry. A sad day when lunacy overcomes the profane. Ja, Chum Bucket. Mach der net ins Hemd. I'll try to make this quick. Pass auf, do hinten hab ich abgeräumt. Ja, wahrscheinlich muss ich do hinten, oder? Oder? Oder sind die Dinger unter mir, ha? Kann das sein? Geht's da irgendwo in den Keller? Schon, gell? Oh, Vorsicht! Der rote Fassel. Das hat nix gut. Ich weiß nicht, ich möchte die sprengen, ha? Herr Kanister, geh mir her da. Du wirst gefragt. Pass auf. Aus mir wickert. Oh, oida. Hat was gebracht? Nicht, oder? Pass auf, die Halunken. Die sind da unten irgendwo. Etwas Wasser. Warte mal. Sei mal kurz. Ja, der Vollbart, der steht bei, gell? What's there? Get over here! Aha, da sind sie. Da hinten nix. Ja, grüß Gott. Bleib ich tot. Ja, jeder Spinner. Ja, hat sich ausgesponnen. Ja, so, aber. Mann, geh weg da. Leg dich hin. Ja, da will die Deibe. Oh, dann noch so viel. Ja, bumm, geht rund. Könnt ich die nicht warten, hä? So, was das? Gott sei Dank. Moment. Kurz einmal süffeln. Da hab ich geschwitzt wie die Sau. Pass auf. Ich trete ein. Oh Gott, schon wie verzweigt. Da kriegt er die Krise. Teil Nummer 6. Pass auf, da ist nix. Pass auf, Kanister und Schrottteile, gell? Aber bloß ko Munition. So, Feuer frei. Ab damit. Nummer 8. Ein Symbol. Ja, da sollt normal noch hinterkommen. Pass auf, bin ich da gekommen schon, oder? Normalerweise. Scheiße. Hätt ich vielleicht dort senden sollen. Und ich hätt mehr gebraucht. Ja gut. Dann polieren wir halt die Schnauzen. Ich bin doch ein professioneller Schnauzenpolierer. Oh, sechs Tanks. Is schon gescheit. Alter. Au. Mein Teil noch aufs Hirn gefallen. Pass auf, der Herr Kanister. Oder Tank, besser gesagt. Okay, Freunde, Öltransferlager, Aussichtspunkt beseitigt. Und dann noch Strich und Faden. Symbol. Ja gut, wenn ich's alle nicht find, dann is auch wurscht. Ölbrunnenteil. Ja, da is. Trifft sich gut. Eins von eins. Ja, das hat, ich kann mich eigentlich schleichen, gell? Da brennt's so ganz munter. Moment. Was haben wir da hinten? Ja, war grad das Symbol. Ja, das heißt wieder mal zu 100 Prozent abgeschlossen. Pass auf, der Kanister. Brauch ich den? Nee, oder? Ich glaub, ich hab noch einen drin im Auto. Jetzt müssen die allerdings noch die Schrottteile zurückfahren. So, wie schaut's denn aus? Scheiße, wie is das gegangen? Hammer richtig? Also, mir glaubt das. Ich find nimmer raus. Geht das? Das Auto is noch da, gell? Meinem Glück. Wie schaut's denn aus? En Tank hab ich noch drin, gell? Oh, oh, was hab ich gemacht? Um Gottes Willen. Wollt ich gar nicht. Pass auf. Da fahren wir jetzt. Bleibt das gleich, oder? Da fahren wir halt. Zu Cheat oder da oben? Waffenkammer und Ölbrunnen kann gebaut werden. Fahren wir da oben. Mann, is gescheiter. Au. Gleich mal hochgefahren. Jetzt müsst ich grad auf den schnellsten Weg dummikommen. Ohne dass mich jemand erwischt. Bekanntlich juckt mich gern. Scheiße, seht das. Hab ich dir gesagt? Oh Gott, gib Gas. Ich bin nämlich komplett unbewaffnet. Scheiße, verkehrt abgebogen. Ja gut. Komm, Abkürzung. Paar Vogelscheuchen, die lass ich jetzt mal stehen. Oh. Drei Fahrzeuge. Nicht gut. Cheer us! Cheer us all! Nein, du nicht. Get in there and get ready for slaughter! Alter. Die wollen mich entern, die Säcke. He won't live to see the sunset. Geht er weg? Quick, get in there! Step on it! This could work as cover. Was sagt er? Jetzt auf einmal. Ja, scheiß drauf. Bin eh drin. Ja, gibt wieder mal en Haufen Schrott, gell? Und dann kann ich jetzt zwei Sachen bauen. Pass auf. Kennt der machen, gell, aber tun wir noch nicht. Wie schaut denn aus mit Verbesserungen? Der Auspuff. Verringert die Nachladezeit um 25 %. Wobei, brauch ich gar nicht. Der Auspuff. 600 kostet der. Für mehr Höchstgeschwindigkeit. Wie schaut die aus? Pass auf, das war der alte. Der war hinten. Und der ist seitlich. Nimm den. Und teurer, pass auf, der Handgelenkschutz. Dosenschutz. Ja, schottig, eh. Für mei Abwehr. Ja, pass auf, jetzt möcht ich noch die zwo Teile bauen. Und dann gibt es eine Pause. Muss ich allerdings grad noch finden. Putzcrew. Ach, da hinten. Scouts, killer. Schnauze. Spies, call them what you will. They tell me you've been doing work for that kid Jeet. Now, they also tell me you've been doing some pretty solid work. I want you to do that for me, too. Der Ölbrunnen. Gatkesh Festung verbessert. Ja, da wird er sich freuen. Der gute alte Gatkesh. Und dann kann ich mir noch eine Waffenkammer bauen. Dann krieg ich jedes Mal Munition. Da ist. Weg das. Munition frei Haus. Wo geht denn obi? Jetzt könnt ich aber, bevor ich Pause mach, könnt ich noch schnell zum Ausguck fahren. Und die Sachen freischalten. Mein ich, schottig, oder? Dunes, rocks, and roads are bustling with war boys. Pass auf, hilft nix. Da muss ich nochmal unni. In dem hab ich en Kanister dabei. If the threat of Lord Scrotus is lessened, der zickt aber. It will mean great tidings for us. Hab ich Munition? Nix dabei? Warum nix? Hab ich betrogen. Der Lümmel. Ja, so, mal halt, haut doch schon ab. Alter. Kürzt ein bisschen ab. Pass auf, da waren wir schon mal, gell? Allerdings ohne Benzin. Pass auf, wo geht denn auf? I'll safeguard her while you take care of business. Hinauf zum Luftballon. Ja, da, der Kanister, schön. Jetzt auf einmal. Bei der Tanken, wo tut man das? Da rum. Wie schaut denn aus? Langt ihm das? Jawohl, da kommt er. Und dann werd ich noch schnell meine Blicke schweifen lassen. Über das weite Land. Ja, da drüben ist der Gatkesh. Parched Moon. It's a hope. An old ship. Gatkesh Festung. Armed to the teeth. Pass auf. Vogelscheichen, was hammer da? Noch eine. Was hockt dann da? Nix. Aber da hinten. Eine Todesfahrt. Vogelscheichen. Öltransferlager. Level 3. Ja, da steht noch einiges an, gell? Hammer noch mehr? Jetzt hammer nix, gell? Lang, gell? Ja gut, abwärts. Allerdings hammer bisher nur die kleine Lager gemacht, gell? Die großen kemmen noch. Ein Kanister, da unten. War aber nicht meiner. Da was drin? Eine da. Brauch ich. Die Notreserve. Pass auf, jetzt fahren wir noch. Ja, dann fahren wir zurück. Muss langen, oder? Jetzt gibt's nämlich eine Pause. Und zwar wieder mal eine wohlverdiente. Und das nächste Mal werden wir dann nochmal den Kolonnenlast angreifen. Den sind wir bisher gescheitert. Oder wobei. Na gut, ich hab eh keine Munition. Scheiß drauf. Geht eh nicht. Aber geht das nächste Mal rund. Roadkill party, moving closer. Danke, da bin ich wieder. Und volle Munition, jawohl. Okay, die Damen und Herren. Und beim nächsten Mal geht's dann genau da weiter. Bis dann und Servus.